gitega interineti tivi turabaramukije uno munsi twabashikanye i nyamugari aho bita mu giswahili ni ku ibaruwa rya kabiri aho twagendeye umukunzi tugira ngo tuganire imbere y'uko tugira icyo tuvuganye twashaka tumusabe abanze idondore aba ariko barakurikirana gitega interineti tivi jayweni yitwa mbisa matore nkaba ndandaza amata icyayi ibitunguru imikati kuri ibarabara rya kabiri ego mubyeyi none muba mumaze igihe kingana gute mukora aka kazi aha turi ko turakorera turahamaze imyaka ibiri ubuherutse twakorera ku ikaburimbi ubutiruko rya kabiri ku rya pave ego murakoze mbega none mubona akazi mufise uno munsi kare ko kagenda gute murabye ibihe tugezemwo akazi turi ko turakora n'ikariko karagenda neza turabura ibikoresho amata niba kiyanywa kubera harabaye ikibazo cy'indwara ziraguha inka hanyuma ikibazo cy'isukari nacyo twariyibuze irazimbye ntayo iriho tugaca duhicara tutagira akazi ego none mu mukazi musa nk'umukora hariho abantu musanzwe mukorana babafasha mu kongereza umutahe cyangwa mu bindi bikoresho mukenera abasanzwe badufasha muri kopeki twashobora gutora gutorayo akadeni ariko biratugora kubera dutukarihe ku buryo bw'uko tutabateko turakora neza kopeki musanzwe mukorana yoba imaze kubunganira mu bintu bimeze gute kopeke dusanzwe dukorana yaratwunganiye mu kuduyungurane mu mwaka urenganye hanyuma rero ubu unye twari ko turagerageza gusozera kuriha amadeni yabo ariko nta buryo bwo kuyariha kuko ibikoresho ntabyo tubwira mu kazi ka minsi yose umuntu arahura n'ingorane nkizo muri kumurashyikiriza ariko ku rwego rwa kopeke mwumva icyo mwoyisaba cyane cyoba ari gike twisaba ko bushishikara badufata mu mugongo ntiwede ngo twatebye kubashikiriza ingorane zabo uburyo bubonetse dushishikara kubikora mbutunganye ego murakoze mbega ni akahekamo mwotera abasanzwe baturongoye mu gihugu bobo abasanzwe baturongoye mu gihugu bodufasha kugira ngo ibintu biboneke uku giciro kimeze neza abanywanyi dushishikare kubaronka umunyagihugu wari wese yorohegwe ego murakoze e, nashaka e, mushinge intahe intahe mwoshinga e, y'ingene kopeke iriko iraba hafi e, gihugu yoba iyihe kopeke ni nziza cane iradufasha iyo umuntu ayituye afise ikibazo iramufasha akagenda akarangura imirimo yiwe ikibazo akagikemura hamwe akazaragenda akazarabariha buke buke bikagenda neza ntego mwakamwotera abasanzwe bataratamuka na ko peke batandukanye mu kazi kabo ka misi yose kuba akahe mwakamutwotera abatarakorana na ko peke ni uko bakagenda bakabitura bakabasaba ikibazo cy'ingurane bakabagurana nabo bakabona kwiyungunganya ego E, turumva ko kopeke arikirumara e, mumbene gihugu kubera iriko irabafasha e, mu kwingunganya e, twasha tubabazi gatoye imbega aha musanga mufise abakozi mukoresha e, e, muri rnorucuruzwa mata ego turafise abakozi bane dukoresha muri no rucuruza rw'amata barasereva barakira abakiriya bagatunganya ibikoresho neza e, bivuga yuko muriko e, murafasha leta mu gutanga akazi ego cane abanyeshuri bategera akazi bacha baza ngaho bakirrwa ngaho tugirwa turakorana rikarenga tugataha ku mugoroba ego e, mugenzi eliezeri twashaka rero e, abatubabazi neza iki kibanza musanzwe mukoreramwo mwo havuga neza kugira bashobore kuza babateza imbere bamenye yuko mufise ibintu e, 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 bashobora gukenyera mu buzima bwa misi yose ego ubwa mbere batarasambura ku mabara baratwakorere ku kaburimbo ubu dukorera ku rya kabiri mu rya pave imbere y'iy'etage yo kuri sitasiyo Ego twashaka tumenyeshe abakunzi badukurikira yuko uyu Eliezer asanzwe ariko arakora ubucuruzwa bw'amata abo baba bifuza amata aryoshye nk'uko twamaze kubyiyumvira mbere n'abandi bari kubitubwira avise amata y'isuku nk'uko twabonye n'ahasanga akorera asanzwe hasukuye neza none tubatumirire kuza kwihereza amata ya kanovera none mugenzi twashaka tubakengurukire mbega ntitwasubire akubakanira ngo tuyage muzu wo twitaba ego cane tuzobitaba kuko ikiyago cyanyu ni ciza ego murakoze dushimire abari ko barakurikirana ikiganiro eh, kuri gitega Entertainment tv eh, tuzosubira uh, mu misi ikurikira e murakoze